Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensá Mojlis Cúrar báiyain, beca beci cúkuriya. Añárar murubbi ókkol zedún niki mati aiyór, onorár beci beci cúkuriya. Ar añárar Molana sábe ekkána gorí báfa sinta gorér fállaiya. Allah tabaraka wa taala onoré doros dibolla, koumoré buzáibolla, aiyó októr mazé dinolla, koumolla báfodde yíanor mazé borkorar rakúk. Allah taala onoré háyat daraz gorí douk. Dusára lombor mazé zedún Rohingya báiyain ókkol asó, Rohingya koumor lidar onorá yá 3 macór bútore zibáye niki Bormáttu elan goijjé, toi elanor baade Rohingyar hókolla báfedde manúic, murubbi ókkol, lidar ókkol, elómdar ókkol mati uçíbo, onorá dekíba, etíddin zedún maitté, iín honó mata noó. Yá zodi mati uçédde óile hókolla, raitolla, híba tuáñrar añárar zimmadar óibo de, lidar óibo de. Toi baáror eri. Tóile báiyain, ó mor báiyain ókkol, añáráttu eçé faáth goríbolla honó zorurot nái. Onorá zitará niki faáth gorór, faáthir nam dór, eé, zimmadar óibolla buli ród asé, ki nam hoó, bút gorór, ón gorór, en gorór. Tuáñra beggún munafekor bútore, beimanor bútore. Tuáñrar ki hoiye, faáthiye, faáth goráiye, tuáñra ki faiyé de asé, ki nam hoó, zimmadari goríbolla, tuáñrar ham ki? Zeddúr gorá foré héddúr gorón, kolom loi thelon. Zodi hókolla zodi goródde óile, hínor mazé ajor asé de. Kolom loi nofaillé mukké gorón. Kiyólla añárar rait hók loi félaiye de Bormar hókumote, hétolla añárattún dec sára, koumiyot sára ói bar mullukor mazé gulam bana foijjé de. Añárar dec, añárar hók, añárar raittán zodi añárar átor mazé tákito, añárattú aziya jenosaid hán foittó. Yián sobse foila báfa foribó onorattún. Te yián to alhamdulillah añárar mastor Sazauddin sáb, añárar muhtarom, toi beci beci koumolla ham gorér. Toi Allaye onoré e 3 macór bútore zendilla koumoré buzái faro, endilla buzáibolla buli Allah taala toufik douk. Toi ziín dindar manúic ókkol asé, nekkar manúic ókkol asé, incáallah 3 macór bútore beggún dekíba, 3 macór mazé ziín awaz der, iín buzíba de, iín Rohingya koumor lidar, Rohingya koumor asé hókdar, itarar bútore honó kisiman, honó kissú nái, cékuwa nái. Itara Bormare de asé ki nam hoó, no besé, nationality no besé, koumiyot no bodole, hítara manúic matibó de yá 3 macór bútore. Bormar loi mukabela goríbo de, Bormar loi hotá tire hoibó de, yá hoibó de. Duniyair mazé fúniba onorá. Tóile añárattú alhamdulillah, añárar Arkanoré salai fare fán héndilla manúic asé. Toi añára mukké awaz kiyólla no der? Tará mukké awaz kiyólla no der? Tuáñra mukké awaz no de hítararé tuáñra zulúm goró. Munafek ókkole taráre maro, dóro, haço, endilla. Onorá sogór uore só, rifúzir mazé Muhibullah, mastor Muhibullah sáb fore koumolla báfille, koumor hókolla, raitolla báfille, híba Amerika zaiyóre, hé, rifúzittú Amerika zai faijje, keéngorí zai faijje? Koumolla sóiyi báfille tolla. Amerika loi zon, fura duniyai mazé añçon, ín har ham? Allar ham. Allaye kobul goijjíl de tolla. Tuáñra aziya Ruáingar lidaror namor mazé, elómdaror namor mazé, ziín baár mulukor mazé dúha dór, besakina gorór, osúdanir fuain, tuáñra de eçé bút goillá, ón goillá, héen goillá, tuáñrare koume soport gorér né? Tuáñra kiyólla maijjó de íbaré? Tuáñra eçé aiyóre, rifúzir mazé aiyóre, tuáñra lidar bonibólla, lidar banaibólla, lidar koume de asé, koumoré soport, bolazuri de asé, soport goráibolla, héndilla de asé, hétolla buli tuáñra íbaré mari félaiyó de. Tóile baza dite har dór, ARSA ye maijjé de. Ó beimanor fuain, kiyá uggúa dabol guná goillá górot diya? Tuáñra kiyamot bór ziíne koumor hélaf, koumor hélaf awaz dór, koumoré bisibálla duha dór, wallahil azim, onora Ruáingga koumor lidar honódin boni nofaribá. Kiyá tuáñrar bútore hákikot nái, tuáñra koumiyot besi félaiyó, nationality besi félaiyó, hétolla Min Aung Hlaing e ki hoór, tuáñra Bangali héng hoór. Hétolla mor bái enókkol, zodi toubá goríyoró, koumor muntu célentor óiyoró, hé, nizor hástire mithá di, koumolla zodi báfot dóile, onoráre añára support goríyum. Kiyólla toubá goillé Allaye maf gorí dibo, koume maf gorí dibo. Tuáñra en thaimor mazé foijjonto tuáñra koumor opposite goródde dahá zar. Mogor yián honódin ói nofaré. Tuáñra zodi enna nafak táiyoró zodi koumolla asé, koumor nam dóri koum buli hoódde óile, tuáñra honódin koum buli mana nozaibó, tuáñra lidar buli hoó mana nozaibó. Hé hotálla, ó mor báiyain, tuáñra aijjó nobuzor, tuáñrar bútore Allaye hótom mari di félaiyé, moór mari di félaiyé, munafekor moór mari di félaiyé, gururiyotor moór mari di félaiyé, jaheliyotor moór mari di félaiyé. Tuáñra bála ham honódin gorí nofaribá. Tuáñra aziya 45 bosór foijjonto zedún foicá hamaila, ín Bangladecór diyoró tuáñra koumoré aziya añárar mujahidín báiyain ókkol 1000, 2000, 2000, 3000 foijjonto refugee ttu de asé, ARSA gorór buli hoiyóre Bangladecóre thiañ diyoró tuáñra ziyólot golaiyó, ziyólot golaiyó. Tuáñrar foicá zedún hamaila, duha foicá, ín beggún Bangladec diyoró tuáñra hín goijjó diya. Tóile hók ar de batel honódin Allaye hókore batele honódin mithái nofaré. Hé hotálla báiyain, tuáñra nahók goijjó de tolla, tuáñra yó hálak ói giyó goi, koum ó hálak ói giyó goi. Ehón Bangladecóttu ki elan gorér? Fañs zonoré de asé ki nam hoó, special midiyar mazé tuliyóre, hé, iín munafek ókkol buli hoiyóre elan gorí diyé kiyólla? Kiyá tuáñra de, tuáñra inde hók de no? Tuáñra koumor hók nofaibólla, koum dheñça buni táibolla, Mogore hawala gorí di, Bangladeci de asé kena mon kela háiyor uwa, duniyaiye hóde Bangladecor muáti gorí do. Hé, Ruáinggare Bangladecor loi giya gorí do, gañtiyóre do. Héng hoiyé diya, híyanor mazé kena gorí, Bangladeci kena gorí, mon kela háiyoré de asé kúcir mazé foijjé de uwa. E Bormaye nizam mari kelor ide hobar ne? Tuáñra ki gorór, Bangladece ki gorór, haré sáñt dór, ín beggún zane Bormaye. Tuáñra Mogore foicá diyoró, yar agottú uggúa de asé ki nam hoó, bank maijjé buli hoiyóre giya goijjíla Hasina biye. Hín foicá Mogore di diya. Mogore di tarár áte ham goríyoró, tará de asé ki nam hoó, héçe de asé, kúñça garí bolla, Ruáingga buli hoiyóre de asé, Ruáinggar de asé, hémayot gorér buli hoi, kúñça garí bolla, uggúa sistem banaille. Ruáinggare ódde gulam banaiyóre, kúñça garí bolla uggúa sistem banaille. Tuáñrare Moge, Bangladece adde Bormaye, tuáñrar beci hingsa goré. Añárare Bangali buli hoi hoiyóre Ruáingga koumore zulum goijjé de. Tará mesaj dito de hondilla, Bangali uggúa, háf uggúa, zora háf uggúa añçi zar. Hóde age de asé háf no maijjó, hóde Bangalire mari félaiyó. Ó Bangladecor báiyain, ziín hókumotor hamor mazé asó, onoráre hoóidde. Héndilla gorí gorí añáre zulum goijjé. Añáráre Bangali buli hoi nam diyoró, Bormar hókumote aziya etodin foijjonto añáráre zulum háiye diya. Añára Bangali no, añára Ruáingga. Ruáingga hoó de íba, hé decór mazé 1400 bosór lóti héçe asé de Ruáingga íba. Arkan hoó de yían Ruáinggar zaga. Rekain nái héçe. Rekain birini banai de háilla. Ín añára no mani. Rekain birini no yían. Yían Arkan. Toi Bormaye banai de, Rekain birini banai de yían mazé tuáñra ki nam hoó, Arkan Army hoiyóre Bangladecór torfóttun awaz dór. Hé? Mogore hémayot goródde. Córom no lager onoráttu? Córom no lager? Tuáñra, tará tuáñra honódin sáñt no dibo. Ruáinggaye dibo de sáñt. Tuáñra fura hókumotoré no dhora Bormaye. Tuáñra zodi yían goittá, Bormaye ottú dháli dito. Kessú eddók 20-22 kuthi manúic asé toó, eddók mari félaibolla, iín sistem banailá de tuáñra Mogoré sáñt do, Borma, Bangla hókumote Bormaré giya Mogoré sáñt dodde. Borma gizin diri diri kore. Mogoré tuáñra hemayet gorí, átiyar di, ón gorí, en gorí. Mogoré lagai diyóre, hé? Tuáñra de asé héçe, hé? Zaga dohól goittá, hé? Ruáingaré de asé bekar félai di, gulam banai, hé? Tuáñra zaga dohól goríbolla ziyán kéyal goijjíla, Allaye tuáñrare, híinoré, híin Allaye de asé, Allattú manca noó híin. Ruáingar hók Ruáingar dibolla Allattú manca óiye. Tuáñrare no dhora, Bangla hókumotoré no dhora Bormaye. Sirif Arkan Ruáinga Salvation Army, ziín mujahid nille híinoré dhora de. Híane báffe onora. Onora aijja 8 bosór lóti añára Ruáinga koumoré zedún zulum goijjó, híin honódin, honódin híin forai no fariyúm añára. Kiyólla goijjó de? Sirif duniyai ekká deng hoi dibo, Bangladec loi milai dibo, ŋati dong hoi de, e híanor de asé ki nang hó mon kelai riyóre, híanor mon kelai riyóre koumoré zulum goijjó diya. Mogoré sáñt diyó de, Mogoré átiyar diyó de. Tóile ya Mog hoçé zagói, yían ekkán goi saiyó. Mog hoçé zagói, Arkanottú Rekáin hoddé hoçé zagói. Tuáñra ankorib thaimor mazé dekíba, hótom ói zaibou incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá lamba ói giyói.